Se sei bella non ti fanno fagare, se sei bella il macellaio ti dà la carne migliore, se sei bella passi col rosso, se sei bella non devi fare la fila, se sei bella ti offrono il pranzo, ti mandano i fiori, ti fanno ridere, in autobus ti cedono il posto, se sei bella il tuo telefono suona sempre, ti scrivono poesie, i dottori ti curano gratis, se sei bella si ricordano sempre del tuo compleanno, se sei bella.